New Year Day, Christmas Day, office hobi, dukan khan hobi, sob bon thaki. Hoile bi Isor laga kam kura manu ami khan nimite eko bon nai de. Praise the Lord, moi laga family members, apni khan sob ke Happy New Year laga khushi salam tu janai dia ase. Etu 2025 laga saal bi apni khan sob ke blessing laga saal ekta hobi, khushi laga saal ekta hobi de koi kena apni khan sob nimite bi ami prarthana kuri dise de koi kena etu janai dia ase. Psalms 117 de Bible de koa nishina, etu Isor ke apni khan sob pra, manu sob pra praise kuribi de koi kena Bible de likha nishina, etu nutun saal ke ami khan theng chepabole para nimite ami khan sob bi Isor laga naam ucha kuribo. Aru family members, etu Happy New Year koi kena ami chutu kobole mon ja tu, ami khan Happy New Year koi kena ami khan wish kuri. Etu nishina apni aru ami etu Happy New Year, etu nutun saal hua nishina ami aru apni laga mon bi nutun banai dise koile bishi blessing laga saal ekta hobo de. Apni pra manu kunba ke maaf dibole napari kena thakile bi, etu nutun saal laga naam pra tai ke maaf kuri dibi. Apni bia pai kena thakia manu kunba thakise koile, tai ke forgive kuri dibi. Nutun saal laga naam pra tai ke maaf kuri dise koile. Aru bia adat te thakise koile bi, etu nutun saal pra apni nutun tu banabole koshish kurise koile, etu saal tu apni nimite dangor blessing hobole ase. Etu nimite etu nutun saal logote milai kena apni aru moi laga life bi aru bishi nutun hobo, aru Isor laga osor te bishi close kuri kena ahibo de koi kena etu janai dia ase. Etu nutun saal, Happy New Year koi kena ami khan wish kura nishina apni aru ami bi nutun hobo. Aji nutun saal de apni aru ami bi nutun hoise koile, etu saal tu apni nimite blessing dangor ekta hobo, khushi din ekta hobo, dukh taklif, andhera eko nahibo. Hodai din Isor pra bless kurina rakhibole ase. Etu nimite etu nutun saal logote milai kena apni aru ami bi bishi aru nutun hobo de koi kena etu janai dia ase. Sob ke Happy New Year, aru moi pra bi apni khan sob nimite bi prarthana kuri dise. Aru etu saal tu bishi khushi pra, bishi blessing pra thakibi de koi kena moi pra bi prarthana kuri dise de koi kena etu janai dia ase. Sob ke Happy New Year. 2025 New Year date 1 ase aji. Dukan khan sob bon ase. Sabi. New Year Day, Christmas Day, office hobi, dukan khan hobi, sob bon thaki. Hoile bi Isor laga kam kura manu ami khan nimite eko bon nai de. Upai nai, etia bi New Year date 1 ase, hoile bi kunba jaga te manu bishi serious bimar ase koi kena tate prarthana kuribole nimite jai ase. Sabi, sob dukan khan bon ase. Date 1 ase aji. Hoile bi etia prarthana kuri kena aru ami church te jabo. Tate pungji jai kena ase. Moi ekbar call kuribo. Ghor bi najane ami kuntu jaga te ase. Etia ami rukhia laga jaga tu nohoi koise. Etu nimite dusra jaga te aru jai ase. Ghor bi pa nai de etia tak. Phone para call kuri kena mata ase. Ami bi najane manu khan. Tate jai ase, upai nai. Lord Jesus, Lord Jesus. Hoise, etia etu wala ghor te pungja ase. Bimar prarthana kuri dise. Moi etia etu khan laga ghor te pray kuri dise, aru etia ami sida aru church te jai ase.